Sepulang dari sawah, aku mau lihat burung tangkapan dari kedua ponakanku. Teknik tangkapnya cukup unik dengan memasang lem tikus dan juga menggunakan suara untuk menarik perhatian burung-burung ini. Tadi keponakanku dapat 3 ekor burung. Ada burung cit suka makan madu yang berwarna kuning dan juga 2 burung cemblek kepala merah. Mantap sekali.